Belum, pemikat memang gini. Oh ini. Udah. Tengah. Murah ya? Di daerah mana? Kan ini mahal tuh burungnya. Bang, ini bang. Sini lagi ya? Kita izin bang, sini bang. Enggak, tiga, nggak apa-apa tiga. Bang saya ini berarti abang udah lebih dari sekali ya? Ya awalnya di kampung gitu Pak, di daerah bukan di TNGL gitu Pak. Iya. Oh, baru habis itu masuk ke dalam gitu, karena di dalam banyak begitu. Iya. Ada lebih dari 5 kali? Enggak. Berapa kali? 3 kali. 3 kali. Yang ada. Minggu ya? Yang iya. Ini TNGL. Kampung pas juga deh. Kamu warga? Tiga-tiganya warga mana? Langkat. Fokus nama aslinya siapa? Saya berapa tahun? Berapa tahun? Jadi ini teman-teman kita kan patroli di kawasan Taman Nasional Gunung Leuser itu di daerah Langkat ya. Kemarin sore ketemu mereka ini yang penangkap burung ini, yaitu Usus Wiyati, Eko Sofiat, Sahnan, ya, 3 orang. Mereka ini membawa pemikatnya yang dibawa itu 4 ekor pemikat. Hasil tangkapannya ada 15 ekor. Sudah itu mengambil jernang itu anunya rotan, buahnya rotan yang tanpa izin. Ya, burung ini yang adalah mulai daun dengan mulai ranting. Nah, mereka ini akan kita tutup dengan Undang-Undang 41 dan Undang-Undang 590. Sudah hasil penyelidikan Pak, sudah berapa lama mereka melakukan? Kalau pengakuan mereka baru 3 kali. Ya. Mungkin hasil penyidikan lanjutan lah. Pak, ini kan burung yang tidak dilindungi tetapi dia diambil dalam kawasan memang tidak boleh, Pak? Ya, nggak boleh. Nah, dia belum dilindungi, tapi mengambilnya dalam kawasan zona inti lagi gitu.